do khama mẹ nian wẹ vbene emwi ya ghi. Ma bẹghe onisan wẹ, obọ sẹ wẹ ladian na, eke ne u na misbehave. E video ne u ya misbehave. E video ne u ya misbehave. E video ni, a bẹghe. Vbe Nigeria. Ọtẹn mwẹ ke a tama mẹ wẹ a, nene live video ne uwa vbe ye, even iran ni ne ọ wẹ iran vbe rre owa ọdọ ne ọ rrọọ, iran vbe gua vbe protect na wa ni khian, ọ wẹ hẹ ni nọ akpa bobo. Ọ wẹ rhie ẹgẹ ni sẹ a. Ọ wẹ ẹghẹ ne ọ ya ta vbe na saga ẹki ọdafẹn na wa hẹ ni. Ọ wẹ nene nian vbe ne ọ ma rre nian vbe nene ọdafẹn gba gu na wẹ a a. Greetings, my darling sister. Wa share video na, wa gie sẹ kene hẹ ni ne ovbi kilo ye, ne ovbi ugboko ne u ma gba. A gie iran wa suẹn ni ọba da suẹn ni ọ ye. Wa gu mwẹ a gie eso wa ru wa wan ni guan ka, ne ọ ya rhie Dominion talk show, mẹ ke ne ọ ke Dominion rre. Eso nọ, iran nene guan guan vbe akpa bobo iran vbe rhie eso yọ. Do you know what is show? Did you know what is motivational speaker? You don't even have your own, a sense ọkpa kẹkẹ wan kpa ne u ya gie ughi vbe agbọn ẹre uwẹ. Emwi ọkpa rrọọ, the message ọkpa rrọọ, wa khian vbe wẹ nene mu yan unu. The funny part of it, do ọmwa ne ọ vbe gun mwẹ guan na gha, ọmwa ne egbe gba na nian vbe ẹdẹ vbe da mwẹ. Wẹ ne ọ ye na ghi bedside phobia. Akọn akọn unu, unu unu, obọ obọ. U ma de pumpy. Agọna na emiẹn yọn gẹ ne ọ ma de pumpy a. Ya ghe guess ya na ghi miẹn na ya fẹfẹ ni rre owa ọdọ, they look pumpy, they look take away. Heli ma wẹ na ladian ma na rrie competition. Mẹ ne dede miẹn a e ziẹ. Orhuẹn 30 werriegbe zẹ werriegbe vbe gue ru ege, return, a return a match ni ye vbe defeat wẹ ege. I ye vbe defeat wẹ. Ẹmwẹ ne u ta ladian ẹgba vbe unu. Wẹ na kọhọlika. Ne ọ ma wọn kaikan nẹ, ẹ ti ye ne egbe ẹre. U na wa tota, u na analyze, u na analyze, ẹghẹ ne a ya rre nuẹn na khin na, rhunmwuda wẹ dọ ya kpetọ wẹ ẹghẹ ne a ya yọrọ owiẹ. Yes, ẹghẹ ne a ya yọrọ owiẹ na khin na. Anybody ne ọ ghi iran support wẹ, te do support wẹ, ebo di. E saga wẹ na te mẹ wa mu egbe, te wa mu egbe te iran pa, ẹ kpakpe saga kpa, I ra si obọ lua. Ẹghẹ ne I ya wẹ cube wẹ video wẹ, ne u analyze, ne u na analyze video ni wẹ, a wẹ, they go say they dey oyibo house, they go dey do ekia, they go dey do ọni. Eke ne uwẹ na do vbe akpia vbe ẹwu imẹ. U wẹ a rhie ẹre yi mwẹ obọ. De te mẹ wẹ nene ekia ne ẹzẹdẹ wẹ, any presenter, if una hear say I do any ekia, make una keep am to una self. Because if you wan come talk am say, I come talk am say go do ekia, ẹgbẹ mwẹ gbe. Ekia wa rhiẹnrhiẹn ọghe obọ ẹre, ọkhọn i wẹ ọghe ne khui na wẹ ọghe ne ọfua, mẹ ọ yan hin mẹ uwẹn arrọọ, I wa khama the black and the white wẹ na wa ya, a wa du uwẹn sotọ, I wa ye mu obọ mwẹ, a wa mu obọ mwẹ vbe uki agba, ẹrere wẹ ne ọ ma ma ni ya fẹfẹ ya la yan ọmọ wẹ gbere, egbe ọmọ ra. Vbene imẹ wa khian dede sẹ, ọ wa keke a lele mwẹ, fo I kan mwẹ kan wẹn. A gha ghi nọ wẹ nian wẹ, ẹgbẹ wẹ re nọ a. Good evening, jare, my darling sister. A gha ghi nọ wẹ na wẹ ẹgbẹ wẹ nọ a. Uwẹ ẹ o. Vbe dede na wẹ emwi ne u na ro vbiẹ, u ma bẹghe emwi ne u wẹ. I na ye, I na go sẹ, I na wa vbe endure. First time you did, the second time you do it, third time. Ovbi ọvbokhan na, na gha yo gian mwẹ, ọ na gha yo gian mwẹ ya wẹ live video, gu mwẹ tama wẹ. Rhunmwuda emwa ne u gha viẹ ye oviẹ rre, mẹ ma bẹghe emwa rhọkpa rhọkpa vbe uwu evba vbe u miẹn mwẹ na rẹn. A miẹn egbe vbe otu, a gu egbe guan gberra egbe ne matured level, but aspect of a live video, a na wẹ na do saga egbe, mẹ ma bẹghe anybody ne ọ gbe mwẹ vbe saga. Erha gbe ka emwi te. Erha mwẹ ya ekpetọ wẹ emwi na na rhie khian rrie ọgie ọvbehe ne ọ khọn ọmwa ya tae. Ọmwa ne ọ rẹn wẹ unu irẹn de, mẹ a tama ẹn wẹ unu imẹ, ọ de kpakpakpakpa vbene a ghi te city. Are you for real? Are you for real? Deghẹ ọ de Morocco vbe ọ de Libya ghi kie, ọ na wa kie ne uwa ya fẹfẹ la owa. Does that mean wa ghi zẹdẹ rhie respect na Caterian? Ne iran na wa khian Caterian. Wa wa rhie life, wa ghe nene emwi tọ so. Wa gha ghe nọkpa nene emwi tọ so. Wa gha, wa nene emwi tọ so is not the problem. You can be cooking and eating, you can be doing any form, you can be do, emwa so ru ọ wa wọ ghẹ, iran vbe tafia ye emwa. Lare Eli, mẹ a nọ wẹ ọtọkpa Eli ne ovbi kilo. De wan kpa ne uwẹ miẹn ne uwẹ khian do ya rhie wan ne emwa vbe live video tama mwẹ de te, tama ne emwi na tie, e content ọkpa kẹkan ne u rhie ladian vbe ọ gberra wa khian tie, ba miẹn wan kpa ne u ma tie ẹbọ na, erha u ya tie ẹbọ ọmọ lele. You are fond of doing it. Wẹ mọ mẹ, I ma tama wẹ wẹ biẹ ọmọ ẹkpo rre, u wa mọ ọmọ vbe adesu owa, u wa tie ẹbọ vbe eke ne ọ mọ ye. De, as ọmwa ne ọ responsible, de emwi ne ọ ni gie ma wẹ. That make you a responsible mother. U ma ghẹ emwi ma gbe nẹ vbe owa ẹ joy. Wẹ, uwẹ emọ ni kẹ ne uwẹ tie ẹbọ na, ne uwẹ emwi ne u iran re vbi, a na na miẹn uwẹ emọ ne uwa tie ẹbọ na, ne uwẹ emọ ne uwa ro vbe live video, ne ọ na to gbe uwa, because ẹghẹ ne iran vbe ye iran na be iran, wa rre evba. Avbe ọmwẹmwẹ, ọ yanra, ọ yanra, ọ yanra in everywhere. Ọmwẹmwẹ abi Indiara, Indiara, e ya kpọlọ rre, ya kpọlọ rre. Ekhue mu wẹ. Ekhue mu wẹ. Ghẹ gu mwẹ tama wẹ 2023 ya khian la na. Heli, ne ovbi kilo, ne ọ ku ugboko ne u ma gba rre. Let me advise you. A wẹ German, Uga get abi Uga zet, ma vbe wa tie vbe Germany. A wẹ iran ma rhie ighe 1 month nuẹn. Just beg them to give you, they take you to dentist. Wa kọn wẹ na, wu wo nu wọlẹ, wo nu mu nẹ yan gbe. Wẹ ne iran rhie ighe babua ya nuẹn. A miẹn babua ye 3000. A miẹn babua ye 2005. Wa gbogba ya kọn, ne u ya rre ja kọn. Emwa ni mu ya kọn, e Brazil igho rre nẹ, ne ọ ta ya rre ja kọn. Wa muẹn, deghẹ ọ nọ khekherhe mu ọghe credit nuẹn kua pie. Ya mu ya kọn ne u ya rre, de ne u da emwa ne imẹ gba kun wẹ ni, a ghi miẹn vbe Caterian. The live video presenter ne uwẹ bẹghe gha kọn mu vbe obọ vbene ọ wẹ ye ni. Extra one ọ rre uwẹ ni, wẹ ma sẹ ne ọ tobọ uwẹ wa ye odede ẹsẹse na khama iran wẹ lahọ, wa kpọlọ ne ọ mu yan egbe na, wa gu mwẹ vbe ọlọ ẹhin na miẹn na, eno, eke ne ẹkpotọ ye ne ọ rrọọ, na gu mwẹ ziẹnziẹn ye uwẹ, wẹ ma sẹ ne ọ ya rinmwian iran. Ẹ o ma yo, wa do rre ovbi emwa vbe. Wa do rre ovbi emwa ne ọ tota oghian, emwa ne ọ sẹ. Ne ọ mẹ ti koko ẹre, wa do rre ovbi iran. Emwa ne ọ pay European tax, ọnii wa di mẹ vbe uwẹ ẹre, wa do rre ovbi iran. Wẹ i rre ovbi iran ne wẹ yi ghe tax ma ya rhie evba ne okpia gba. Enene vbe ga, u ga get ma vbe sẹ enene vbe Germany. Iran rhie nene igho, iran rhie ju obọ. Wa zẹ ti wa giun, mẹ sẹ to nene emwi, mẹ sẹ to ọna. Vbene dede ọmwa ma mu wẹ, wẹ a mobọ do vba mẹ, ekia vbe ẹwin mẹ vbe mẹ khian ma sẹ, etu eya fuafo, ẹ ukpo wẹ ne ọ nu gberra, ọ do a rhie tissue mẹ wẹ, iye miẹn ne u ya khian, ne u ya wẹ, iye la miẹn ne u ya khuẹn, ma bẹbẹ okọ yi ma, ọ biri emwi o, ne u ẹko ta ne u gberra, ọ na wẹ, ẹ o, u na mu ekia ni ma bọ ẹrọ wẹrẹ, u na zanzan. U na wa zanzan. When you dey tell me say she just apologize, you know how many days she take insult my enemy? Go ask am say, by the way, ọnii wa ya get it wrong. Ọvbokhan gbe mwẹ zọ ghe biẹ. I go and ask her, well, when you were insulting Mama Suzy Suzy for the first place, wetin she do you? Let me ask her that question. Say, wetin I do am? Just ask her that question. Say, wetin I do? If she see anything wey I do, if Ellie fit see anything wey I do, tell you, then you go know say na me dey find am trouble. If she fit see anything, any me back here, the day was send her. I got to go with Ellie, me kia wu hime. Ukpẹ nẹ ne ọ do ta ladian ma, wẹ ekia ne ọ ma miẹn vbe mwẹ. Ekia ne imẹ ya mu ẹbọ yi ne ẹgẹ na, na wa ye yan mu unu ye otọ. Ọ na wa khuakhua ekia ni. Ọ na khuakhua ye unu. Good evening, my lad, my beautiful sister, Koko di Koko, let how you dey, my sister? Ọ na wa yan mu unu ghe ẹgẹ na, na ghe ẹle, ọ na wa wọn ekia, ọ na wa wọn ẹyọ mu unu. Ya sẹ egbe mu ẹbọ mu, amẹ ne ọ ma tie ne oghian mwẹ ghe ma na na. A miẹn emwi ọkpa ne ọ ma tie ne oghian mwẹ ghe ẹle. Ọ vbene oghian mwẹ mu ẹrerre gbe otọ, vbe a wẹ, I ma wẹ emwi rhọkpa. I na vbe rre na do tama wẹ wẹ, stay away from me. U na wẹ ẹ o wẹ fo vba. U na wẹ fo vba, I ma mwẹ emwi ne I rhie wẹ, ọnii wa ya da mwẹ vbe uwẹ. Ọ gha re ẹmwẹ ọmwa vbe ọ ladian vberriọ na, de na na miẹn wẹ, efa na mu ọtiẹn, ọ rhuan wẹ na, na na miẹn wẹ, ude ye efa na mu ọgẹdẹ, mu ọgẹdẹ a la kpọn la khin. Ọ gha re ẹmwẹ ọmwa vbene unu wẹn ni, unu yanghan yanghan ni a vbe gbe eva gbe eha ne u fi ọkhian ni, u mu ẹn ladian nẹ, the funny part of it, vbene unu ni vbe ya vbe ovbe control wa yanghan ghe edian, yanghan ghe edian, yanghan ghe edian, rara. Wẹ tama emwa ne uwẹ, ọmwa ọkpa ne uwẹ ma sẹ vbe live video na, ne uwẹ ma ro vbiẹ anybody vbe social media na. Message to this, message to that, message to this. Monica adulterous woman, Monica adulterous woman. Wẹ miẹn Monica, wẹ miẹn kia vbe hẹ ya. Wẹ miẹn kia vbe hẹ ya. Ọnii gha si wẹ bolu avbe akhuẹ nian, for example, a wẹ ekhọe wẹ gbegbe. Wẹ miẹn kia vbe hẹ ya. Wa ne presenter, wa ya wa ku telephone, wa ya wa ku table, wa viọ ladian, wa do present, ẹ ti do bo rrọọ. Iwinna egbe uwa ma na vbe mu uwa na, wa na vbe a gbọ, wa na vbe gbe. Uwọn ọmwa ne uwa vbe gbe ẹdẹ ne ọ gha to gbe uwa, wa vbe de yọ viẹ. Because ma ya ni rre live video, ma ni bun azẹn ma khin. Ma ya vbe ọka ma ẹdẹ owa. Wa ma emwi ne uwin ma he vbiẹ, vbe mẹ wa ye ohẹn gbe khin, mẹ ye church. Ọdafẹn mwẹ deacon, erha mwẹ deaconess, iye mwẹ evangelist, mi ma di ma kue mwẹ evangelist vbe ẹgbẹ. The last time I check it, ọtẹn erha mwẹ ọkpa ne Jehovah Witness, ẹ la wẹ ma. Iran, ẹ la wẹ ma ye, ye vbe rre, okpia ne ya gberra vbe odẹ ni, ẹ i họn. So ẹbọ, ẹ ma ka vbe ẹgbẹ. So for that simple reason ya, ọmwa ne ghi ye church nia vbe mẹ ye na nia. Ẹwẹ na, oh, I'm not really saying the comment. Ọmwa ne ghi ye church ni, ọ do khama gha wẹ emwi wẹ, ne ghẹ ya gu ne egbe ra. Agbamu wa wẹ egbe vbe social media na, wa to ghe egbe. Emwi na uwa ma sẹ, wa i tale ya yọ ọmwa egbe. Wa rubbish ni ọmwa, wa rẹn wẹ international ya fẹfẹ ọghẹ, wa rẹn ghe worldwide nọ. Ọmwa ne ọ miẹn iyẹn wẹ ẹghẹ ne uwẹ do vbe live video. E cousin miẹn ne kherhe ne ọ rre Nigeria ne ọ miẹn emwi ne uwẹ do vbe live video. Ẹ na wẹ irẹn miẹn video wẹ because ẹ ma ya rere ru internet ọghẹ. Ọ na ta na wẹ, ah, irẹn gha gie uwẹ ẹbọ, uwa vbe ọgba ye primary school. Ọ wẹ mummy ma vbe ọgba ye primary school. Ọ wẹ ya ghe ya, ọ wẹ iran vbe ẹvbo, ọ wẹ iran rre ẹwae, ẹwae vbe ọpa. I to ghe a hẹli, ẹ hẹli a tie wẹ, hẹli ne ovbi ikolo ne ọ ku ugboko ne uma gba rre. Irẹn wa họn wẹ, because iye ere, that is, cousin mwẹ na, erha ọ ti yi mẹ. Iye na ke ẹvbo ka bua, iye kere, ivbi iyoko rọmọ ni bun. Na the time I say I relate to all tribe. That is the reason I'm not a racist. A miẹn kọkpa ni ma kere. Wa te vbe Urhobo ikhuẹnniẹn, imẹ ọtẹn vbe Urhobo, imẹ Esan vbe Urhobo, imẹ Yoruba, imẹ Ghana, imẹ Ebo. A miẹn emwa ni mwẹ ọnii ọse, I wẹ racist. Because I have a lot of nationality as a family, as my blood. Eba wẹ a do ladian, wẹ a do rinmwian imẹ. Uwẹ wa gbe mẹ nẹ, u na wa gbe mẹ, u gbe mẹ vbe 2001, vbe 2000, Ugo General na vbe tie wẹ. Ugo General still call this girl. Instead of her say, "Ah, okay, make I listen," he no even listen to Ugo General, he no pay me. He put Ugo General, he put am for live video, make everybody dey hear wetin Ugo General dey talk. Let's assume say na something that one wan tell am nko. She come dey do mati. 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 Ọ na khọn vbene wa le fun, wa va bi wa yọ akọn ni, nene kẹ hia tue kua. Ina ẹ o, ya zin gbe. I worry. Akọn na ma sọgọ gẹ ya rriọ ke 2 years coming. Yes. Erriọ nọ, anybody vbe ne ima na wa mwẹ, wa na ru mwẹ emwi. Ẹmwẹ uwa ya agbọn ye otọ ne rhie nene ka odayi. Igbudia ye ne rhie ne uwa wẹ ne uwa de ye ẹtiẹti ne uwa gele de yọ. Ẹhẹn na, before okọ, bẹ ka wẹ mwẹ ya. I ma wẹ mwẹ. You say Mommy Sue said that she, well, say she be iya ẹgbẹ ọvẹ. Ẹhẹn na, mo iya ẹgbẹ ya vbe iye mwẹ. Ne ọ wa da mwẹ vbe uwẹ ẹre, iran rhie ome vbene emwi kpọrre na dia vbe mu emwi gie iye ẹbọ ọmwa, iran mu gun mwẹ. Thank you, my darling. Iran mu gun mwẹ. A vbe miẹn emwi nian, for example, na na vbe wẹ vbene I vbe tota owa mwẹ nena wẹ, iya ẹgbẹ iran ya fẹfẹ ikhin, iran mu emwi nian mu gun mwẹ vbe kere tota ye vbe iye mwẹ ne ọ wa da mwẹ vbe uwẹ ẹre, e church iran ya ka kha ghe iran yo. Nọkpa wẹ deaconess khin, nọkpa wẹ evangelist iran khin, nọkpa wẹ choir mistress iran khin, nọkpa na wẹ nọnọ ọmwa, wẹ gu iran wẹ blood of Jesus, a blood of Jesus, a Jesus iran na wa gha sa giẹn lele iran ya ye ovbi ẹre short of blood, ọ nọ i wa da mwẹ sẹ vbe uwẹ ẹre. But ẹbọ egbe ra iran ma rrie. Iran wa tie Jesus, wa gha rẹn ọghuọghuọ ọgbọ nia, wa gha rẹn ọghuọghuọ ọgbọ iran ghe ivbi emwa nia. Ah, ah! How can a mother so, ọ tie ẹbọ ọmọ vbe platform ẹre? Uwu owa ne uwẹ ye. Ọmwa na mwẹ ọmọ ne vbe owa ma khẹke ne ọ ta ẹmwẹ ne ọ wegbe vbe unu. Uwu owa ne uwẹ ye, vbene egbe bali mẹ sẹ. Ya rhie video ladian ne ya tie ẹbọ ọmọ ne ọmwa. I tie ẹbọ ne ọmwa because ọ biẹ ọmọ kpore, because ọghe mwẹ ye khara ya gu iran. Evbe bata, ọmwa cross a boundary, I wa rhunmwuda ivbi mẹ wa de ye ẹgbotọ Yoruba. I zọzọ la wa gbọn. Ekene bi na wọn wẹ ye fili bata kua. I khian Tarzan ye uwu ẹgbo ya so khian eti ni miẹn emwi ni gualọ. Who does that? I gbọghọ ọmwa, I vbe gualọ ọmwa ye obọ kan gho mwẹ. Wa sẹ dia na ẹbọ, wa sẹ dia na ẹbọ. Emoti, ọ gha mu uwẹ, advice na gele rhie nuẹn ni la owa ne u ya gualọ, ne u ya gualọ vbene ọ ya biẹ ba ọmọ, go and take care of your child. Ọmọ ne ọ rẹn egbe aro wọdọ, ọ kpa ye social media, the social media, ọ khulo ọmwa vbe wọdọ if you are not careful. Eyọn gẹ ne ọ rre social media, wa ma na kpa ne uwa ya gualọ, ọdẹ ne uwa ya ku ye social media na, a wa mu azẹn vbe oso, wan azẹn vbe oso ne ọ khian to gbe uwa. Because social media can take anything takeable. Ọ ya wẹ tama amẹ ne egbe wẹ. That is what social media is all about. Emwa ne ọ kele social media, emwa ne ọdafẹn support wẹ, yes, ọdafẹn a presenter, irẹn gha presenter, they will be two together. Okpia nẹ ne ọ mwẹ okhuo vbe owa, ọ ne mwẹ okhuo vbe owa, ne ẹmwẹ ne ọ control ẹre. Kẹkẹ vbe manage na nia, vbe ima na na, ima rre owa ọdọ, ẹ ka ma control ọdafẹn ima. Vbe mẹ je mọ control ọghe mẹ. Ọghe mwẹ tama mwẹ wẹ ruẹ, ọ ruẹ. Because ọ ghi a mu gha gobọ. Ọnii ọ fo. Ubẹghe ẹre. And mẹ vbe khian edede nẹ. Ẹ wa vbe ne mẹ ghi vbe je nọ vbe kha ọkpọkpa wẹ, I don't want to marry you again, ya viẹ vbe ye kẹkhu. Ogun ọgbo okpia ni. Who does that? Yeah. Ekia is 5 for 50 naira. Where 25 is jara. A select nọ ma nọ ru wẹ na ya rhie erha ọguan ne ọ mu ukpẹ ba gie ya gobọ. Ẹ ma ba ya unu etinẹ nọ rrọọ ni. Eni miẹn emwi na ya wu. Wa mu ẹn ghe tu mu. I gua ke guan because a ke ma rre ovbi ẹmwẹ. I will never insult that boy because ọ tama wẹ wẹ ne u stop. Vbene ọ ye tama wẹ sẹ, u ma stop. You don't have respect. Ọdọ ẹmwẹ ne kherhe, ọkhọ na miẹn wẹ yes, wẹ ọdiọn ọdọ wẹ miẹn kẹdẹ, ẹdọ ya kpitan, ọkhọ ne okhuo a rre 50 years, ne ọdafẹn a rre 25 years, okhuo ediọn ọdọ ẹre. There is never okhuo ediọn ọdọ ẹre. Wẹ tobọ, wẹ tobọ, ọkhọ ne ọdafẹn wẹ a misbehave, u zin egbe nẹ ne u gie a talọ. U zin egbe nẹ ne u gie a talọ. U ma zin egbe, you open your platform, you were evil video ghe ya, u na video vbene social media ghi take life wẹ sẹ anything. It's a pity. U ma na miẹn anybody vbe family wẹ ne ọ tie wẹ khama wẹ wẹ ne u la owa, ne u ya settle home wẹ. That means u miẹn ne ọ advice wẹ. Because I believe wẹ, avbe kiri wẹ do da ke vbe ẹdẹrriọ, etian ke a wu wẹ, iran fi wẹ, e usoro, okhuo te iran rrie na. Ọmọ okhuo so ne uwa rrie, uwa hi wẹ, vbene a khuẹn okhuo ne ẹmwẹ reserve, a wa tare, ẹmwẹ vbene okpia vbe okhuo talọ sẹ. Ekia ne uwẹ wa ru ni ọghe ọdafẹn wẹ ni, you protect it. U wa protect ẹre. Eva ne u protect ẹre, because eva ni ma na winna vbe akhuẹ, uwẹ a khuẹ ladian wẹ ne ọ rhie ekia wẹ guẹ. But ekia ni wẹ ka mu ro na, a dobọ wẹ te ọdafẹn wẹ guan ni herself. Ikpia ma wa, they can talk anything, yan gha ebo. But ọ mwẹ emwi ne uwẹ ne okhuo a tama ọdafẹn wa wẹ ne u do gbe ẹvbo yọ, ne u do zọ. Yes. A wẹ ne u do zọ. Justice for Ekia, yes. Ah, free of charge wa nọ. We are ma dey 5 for 50 euro. 25 e gratis wa nọ. Free. Wa vbe select e. E party nọ na joy. Nọ, erha ọba na silo na khin na. Isan fo vbe onisan nọ na. Ọ na gbe te kia. Ọ muda gobọ, ọ muda biyọ, ọ ye kpukua, ọ tan, ọ bigua, e wa ya nọ ye. Ah, that's a letter, a mu ye ske. A wa we ẹre. Ne ọ we sẹ oya ne wahala. E ma na ye, ma na ye iwe kia ni ma sin. Iwe kia ni a sin vbe Ẹdo ne uzọmọ, because Allah, ivbi ibiẹka ne giẹgiẹ ni rre 25 years, ni rre 30 years. Ivbi ẹre a we kia nọ, a nẹ iran wẹ yes. Wẹ ma bẹghe iran vbe interview, a nẹ iran wẹ unu ekia ẹre. Iran wẹ te rre 15 years, irẹn ke wa san mọ. Ẹmẹ ne dede a na do a ye egbe dede ya sin kia. Ẹli, I ma mwẹ emwi ne I ru ẹre, ẹko yọ nọ na ya we Christmas, isẹ logbe. Uhun. Osanobua ne ọ la nẹ, gie ima miẹn oku ugbo nẹ, gie ima miẹn oku mu, ẹ ghi gbe mẹ, mẹ ma wẹ ne u vbe wu. Because Osanobua gie emwi sunu da gha, bẹ miẹn wẹ saga wa wẹ emwi kpo nẹ. Uwa wa miẹn ẹdẹ ya tọ totọ ye live video na. Ẹkpa o. A wẹ emwi kpo nẹ, I gha rre, mudia khẹ mwẹ hẹ lele mẹ, a wẹ do ta vbe nọ yi. Uhun, egbe ma wẹ zẹ ta, ivbi ugboko, iran do tie ima wẹ, vbe a wẹ ẹre. Egbe ya vbe do ta wẹ, vbe ovbi ima wẹ, egbe ọ gha zẹ vẹn. After vbe letter, a dẹgbe letter nẹ, they will summon me and you in Ugboko. Ẹghẹ ne uwa na rẹn, ovbi ọmwa ni khin Ugboko. Wa rẹn kene kere vbe ẹghẹ ni vbe Ugboko. Di relate da Ugboko, di ma relate da Ugboko. Ẹghẹ ne uwa na rẹn. Di rẹn wẹn so wa, di ma rẹn wẹn so wa o. Ẹghẹ ne uwa na rẹn. Ọvbokhan rre ovbi ẹmwẹ ne ọ zẹ ọghe biẹ, I wa wa ẹre. U kparriọ, ma ti ma vbe uwẹ vbe gbe mẹ vbọ, ọkhọn ni ma miẹn egbe vbe ikun. Mẹ wẹ na distant friendship nẹ vbe live video. Have it in your mind, ma miẹn egbe vbe ikun. A wẹ mama to egbe mwẹ problem, egbe mwẹ egbe ya nẹ emwa ya ni rẹn. Iran mẹ vbe bẹjọ na, vbe ẹre a, ne ọ tuọ mwẹ ọghe respect, tuọ ọghe respect. Ne ọ ma tuọ mwẹ na gberra mwẹ, gberra mwẹ, I vbe gui. Igho ma tuọ mwẹ. Cause ọni train mwẹ Spanish wa miẹn mi da igua. Italian sẹ na wẹ, non mi frega un cazzo. Yes. E French na wẹ, le vous le pas, n'est pas problème, le vous. Hasta la vista. Erriọ wa sẹ. Ẹ gui yọ. Wẹ emwi ne I tama wẹ na nian. So wait for me, Heli. Uhun. Mudia khẹ mwẹ. Emwi ne I ru ẹre, a reason ne u gu analyze video ni wrongly. Even when you see the video, u bẹghe vbene mẹ loser ya guan. Ọ na vbe wẹ ne I ya rhie ẹbọ rre. U ma ghi vbe nọ wẹ, ah, okhuo na ye ya rhie ẹbọ rre later. Ọ ye ya tie ẹbọ, ẹ ya khin ya ẹgbe uwa vbe social media na na. Ẹ ya khin ya ẹgbe uwa. Wa ya fẹfẹ ni gie vbe ẹghẹ ne ya fẹfẹ ghi ya ẹgbẹ khin ghi la kẹ ẹbọ gbe. Uwa ya do deba mwẹ do viẹ nene ẹbọ, ima ya wẹ kugbe. Wa ma rẹn, ọ fi gbe khin, ya wa labọ kpa ne gba ni kẹ ẹre. Bẹghe ẹre, iye ko wo gho mwẹ, because ohun ya gbe kan. Wẹ ti wa gbagbe agha nẹ. Ne ọ wa do wa fi ẹbọ kẹ emwi rre, ọ wa gbe mwẹ ne ọ ya go scot free. Ọ ghe vbe ọ khin vbe wẹ. Iran kha mu wẹ ghẹ wẹ ne ẹbi mẹ ni ghe tọ rhie ẹkua kẹkan. Ẹ rhie ẹkua, evba wẹ na ru ne ọmwa ru ne ọmwa. Irẹn ogbe khian mwẹ mẹ, I ye Nigeria ni rriọ, I ye Nigeria ni mu ẹbọ ne ẹvbo gie ọbọ ọkpa ni wẹ ne ọ gbọmwa wa nẹ. I have never done it before. And I vbe wẹ, ẹ mu ẹvbo do gie ọbọ ọkpa, ọ wẹ ne ọ ya mu ne ọvbokhan ya khian vbe ẹki uwa. Vbene ẹvbo wa rhiẹnrhiẹn sẹ vbe suya, ọ re pepper soup. Unu ya sẹ gbe wọn vbe ogie na, na so fi gbọn ya ya rhie akasan. I miẹn ọvbe. Mẹ mu ẹgie na, ẹwẹ ni wa fi ẹwẹ, ẹwẹ na fian lolokun, ọ na gbẹ ni sango. A wa gbẹ nẹ na wa, e pepper soup ni a khian, ne ọ rhie porridge, a rhie porridge, a wa rhie ọe. Yes, ọni mẹ gualọ. Izigho mwẹ ne emwi dan, wa ni ya ye igho wa zẹ ẹse wa i rere. Wa rre live video, a na miẹn igho ne u miẹn vbe live video. A na miẹn igho ne u miẹn vbe live video ghe so ya ẹzọ. Ẹko la wa dia rhunmwuda ọsẹ ka ni khin. Mẹ ti do yẹn ye egbe do guan nẹ, I do ya ye igho ya zẹ ẹse. Ẹ o, I wẹ. I wẹ. So my people, I go leave una for now. Ẹ, uwu ọghe mẹ, mẹ ma sẹ uwa ẹre ne uwa na gbe, ma sẹ uwa ẹre na mu sell egbe to you all people. Egberra mwẹ ma ya wẹ emwi kpo na. Egberra mwẹ, ma ye egberra mwẹ la 2023 na, emwi ne ọ ma ne ọ rrọọ ma ya viọ, but ẹre ne ọ wẹ iran o ya bẹghe ima, ọmwa ni ẹtin ọ gha de ye ẹtin, ọ khian rhie imo ne ọ kẹtin de ye ẹtin, erriọ nọ. But ivbi ẹvbo mwẹ, wa ke do kha wẹ, a mama, ọ rinmwian mwẹ nẹ ne I si ẹe, wa vbe nọ unu gba ne ọ ya gbe mwẹ, wa lahọ, wa gu mwẹ tie ẹvbo kevbe okhuo na mobọ wẹ ẹre. Wa nọ ẹn dọ vbe miẹn video ni ka ya gu ẹre guan hiehie a. Wa gu mwẹ nọ ẹn, ọ gha miẹn emwi ne I ru ta, ọ ke do analyze video ni, ọ ke do ya rre ovbi oghian mwẹ, ya vbe ladian ni vbe khama ẹn wẹ nọ sorry. Erriọ emwi na gbọn yi. But ọ ma na miẹn video ni rhie ladian, ọ na wa gbe mwẹ wa lose ọlọkpa ghe ọvbokhan, ọ na ya mwẹ ya wọn pepper soup, ọ na ya mwẹ ya yan unu. Ne ọ i wa da mwẹ sẹ unu ẹn ni, kẹkẹ vbe avbe ihiọn ne ọ si ẹre ni, ọ da mwẹ gbe. Because ọmwa ne ọ de pumpy, ọ gha gu ọmwa guan, you will feel wẹ, oh, it's a quality person. U rhie dẹ wẹ, wow, this person, yes, is a little bit decent, is well presentable, and this kind of, wow, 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 wow. You must see something important in that person. Dominion, the last time ne I check Heli, a do miẹn nian wẹ e marriage wẹ mu igho ye okpia hun. Number one offense. A wẹ vbe do, e birthday party ọ ru mẹ die. Yes. Number two, wu wẹ akọn wẹn, u ma ya mwamwa. Ẹ o, irẹn ni igho ni zẹ ya akọn mwẹ, I wa treat akọn mwẹ. Irẹn ni igho ni zẹ yọ. Wa wẹ ne I mu igho ni ya treat akọn ya mu edibi rre ulẹ. Nẹ iran wẹ, egọmi wẹ gha lose ni gha ya wẹ. Every bill was 2,500 euro. Insurance pay 1,200. Ọdafẹn mwẹ na pay nọ kẹ. Ne do a ye gbe, e middle edede do a tie 50,000. I na zẹ gie wẹ cause unu na, ọ rhiẹnrhiẹn egbe na ya kiss. I gualọ ne ọkpa vbe ohin vbe uwẹ, ọkpa ẹfian ọkpa. I na dọlọ yi. Egbe mwẹ na ne uwa miẹn na, emwi ne ọ ma i rhie yọ. Evba ne egbe ọkhọ ẹre ye. And ọ sẹ ye egbe mwẹ na fo ne pọtọtọ, because a head ahead na ma ke na na miẹn egbe ọmwa vbe ẹdẹ ọvbehe. But uwa gha rre live video na nẹ nian ghunu nẹ, a miẹn orhunmwu ọkpa ne uwa gualọ. Sẹ logbe to you, my beautiful sister, wa gban ne uwa ya fẹ. Wa bẹghe ẹre, ọkhan na gbe mwẹ gbe vbe iye mwẹ, a gha ru emwi kpo nẹ, I de nẹ. But wa ke do rinmwian nẹ, wa gu mwẹ nọ emwi ne I wẹ, ọ wa miẹn ọnii ta, ọnii problem. Wa vbe nọ ẹn dekia ni do miẹn vbe emwi, ọnii problem. Wa vbe nọ ẹn. Deghẹ a na mobọ miẹn ghi mẹ na wẹ ke, I na gha ọvbokhan ne ọ gele rhie ọghọ ne ọmwa, de ọ ma sẹ ne ọ fi tissue ne imẹ wẹ, iye, oko mwẹ ye ne ọ rhie emwi, ke ọ ji ma be vbe awo, miẹn tissue ne u ya khian, de ọ ma sẹ ne ọ wẹ iyobọ ni, ne a na miẹn wẹ, ekia na wẹ ma zẹdẹ sẹ, ọ na do a ye unu ẹn na na. U bẹghe ẹre. That is one thing about what I don't like. My darling Omoruyi, you know I respect you a lot, and agbọn ama wẹ. But this girl, u ma na vbene ọ ya gbe mwẹ, ne u vbene ọ ya gbe mwẹ. Wẹ tobọ uwẹ wa viẹ, u khama mẹ wẹ it's okay. Uwẹ gu mẹ ya san ya gbe. Ọ gbe mwẹ gbe vbe iye mwẹ, ọ wa rre ovbi ogian mwẹ khara, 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 khara for a week plus. Even as that, ọdafẹn na ye khama wẹ no stop. Ọ ma stop. Share this video, my people. Heli, I will see you. Vbe ọ ghe gberra mwẹ o. Osanobua ne ọ la ghogho, ne ọ gba ọghọ ọmọ, ọmọ ni ne u biẹ ni, ne ọ gba ọghọ ẹre nuẹn, ne u miẹn biẹ ba ẹre, ne iwinna egbe miẹn na muẹn, ne a ya miẹn, ne a miẹn ghẹ dọlọ owa ruẹ yi, ne u ya biẹ ba ọmọ ni, ọmọ ni wa biẹ ba ọmọ ni, ọ ma ni mẹ, ọmọ gha gbọn ya, ne ọ ghi mẹ vbe ma ni mẹ. Ovbi ima ya fẹfẹfẹ ya ne ọ ma ghi rhie avbiẹ ẹre rhọkpa rhọkpa vbe social media na. Emọ na ya fẹfẹ a ma ni ma because they are innocent. But ọ ne ọ wa ogiẹn ya bẹghe ovbi ima vbene ima ma na si yọ egbe, ọmwa ni ọ mu awọ, ọ suẹ fi, ọ mu ẹfe ogigbọn, ọ lu birie, uhunmwu emọ ni togbe. Because ẹre evba, ima biẹlẹ, emọ ni ma gie my social media. Isẹ logbe to you all, my darling people. See you next week. Bye bye.